While the Rivieros flee the Pororoca, Serginho Laus is eager for its arrival. A Pororoca mudou minha vida. A onda perfeita, num lugar totalmente inusitado. Uma energia muito grande, e uma força e um volume de água que é monstruoso. Serginho seeks out the Pororoca whenever he can. A diferença de surfar no rio e no mar é que no mar a gente surfa ondas de segundos e no rio a gente surfa ondas de minutos ou horas. The Pororoca once carried Serginho to a world record, surfing the wave for some 10 kilometers. Quando eu tô na Pororoca, eu acho que eu tô surfando em outro planeta. Surviving the Pororoca this long means taking on the full power of the wave, dodging all the debris ripped up by the force of the water. Bom, quando a Pororoca tá vindo com força máxima, eu poderia dizer que tá vindo uma cavalaria ou tá vindo uma locomotiva desgovernada vindo em sua direção. As pessoas falam que eu sou maluco. Surfar na Amazônia, no meio da selva, com a água tão intensa, mas eu sou apaixonado por tudo isso daqui. The Pororoca is an extreme example of tides that rise and fall across the planet each day. Tides are a constant reminder of the endless dance of the Earth and Moon through space.